Nos a bin na inmigracion, nos a bin ripara fo'i luna pasa un fluho di ya nacionalidadnan Hindustan, dus Hindu di India direct ta yegando Aruba, pero cu nan proposito di bishita no ta cuadra cu loke nan ta bisa y loke nan ta yena den nan online ID card. Nan ta bin, nos a ripara cu durante siman nan ta yega cu tui, anto manera ta bisa drupsgewijs, uno uno, dos dos, y nan no ta cumpli cu requisitonan di entrada di Aruba. Y riba djadumingo, tur djadumingo pa e luna aki, nos a ripara cu nos hay un grupo grandi di hendenan di nacionalidad di India cu ta purba yega Aruba pero pa un siman so y Nan, ya, nan doel eind no ta eigenlijk pa keda Aruba tampoco. Nos ta wak cu nan ta sigui biaha pa bijvoorbeeld pa Panama. Nos a bin ripara tambe cu Panama ta mandando nan bek Aruba, so Panama tampoco no ta aceptando aceptando nan y pa cierto motibo. Nos a bin comprende cu e ta un fenomeno den full e regio di Caribe cu e nacionalidad hindu ta purbando pa yega Merca. Hopi bia esaki tin di haber ku loke ta pasando den nan pais mes. I nos a bin ripará esaki tambe den Sur Amerika, depende di kua pais bo ta bin, ora tin kosnan politiko, tin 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 disturbionan, nan hende ta proba sali for nan pais. I awoki blijkbaar den notisia esei ta e situashon na India awor. Ta bai tin elekshon, gobierno ta kambiando i ya, for een of ander reden bo ta wak e fluho ta kuminsá bin den e direkshon aki. Jamaica tambe tin e problema aki, nan ta pega ku ongeveer riba 200, a bin un vuelo charter, di repente nan yun ta bai bek. Dus nos ta probeer evita e situacion aki na Aruba, unda ku nos ta stop e proceso ei manera ku nos ripara. Nos no ta laga hendenan aki pasa. I hopi biaha dor di polisanan di cierto airlinesnan, nan no ta tuma e inadmisibelnan bek riba e mesun vuelo. Of depende cuanto nan ta. E ora nos ta pega cu nan eigenlijk y no ta resta nada otro cu nos tin cu pone nan in bewaring un rato na guarda nos cosa te ora e vuelo bin available bek pa manda nan bek nan pais. Y nan ta hopi riba cada vuelo? Siman pasa djadumingo nos a wordo confronta cu 20. Dja ayera nos a wordo confronta cu 11 pero a logra nos a logra manda tres bek. Dus e bedrag a bira, of ja, e cijfer a bira nuebe. Nuebe ku mester a keda awo na guarda skosa te otro siman djadomingo bek. Dus dor ku British Airways ta un be pa simana ta bula Aruba. Ja, bo ta wak, mayoria ta hende homber, pero den nan bo ta wak hende muhe tambe ku baby. Nos ta purba pa akomoda nan mas lihe posibel i dor ku, ja, e señora ta ta ku su baby nos ta manda e bek mas pronto posibel. Men ningun kaminda ta konfirmá ku nan a bin pa keda Aruba? No, nos ta por confirma esey. Onderzoek ta gaande si, door di diferente departamento cu ta ondersteun nos, onder andere Mensenhandel. Dus nos ta wak den e direccion ey. Pero globalmente y nos hay inteligencia tambe cu tin e fenomeno ey den Caribe. Dus no ta purba sigui bay pa drenta Merca. Pero ta bin sin placa, p'esey bos tanto wanta no? Esey ta onder andere. Dus e placa cu nan, no, nan tin placa pero no ta suficiente pa cubri e estadia y unda nan ta bisa cu nan ta bay keda y e booking no ta paga. Dus nan ta bisa cu nan ta bay keda bijvoorbeeld na un Ritz Carlton y bo ta wak nan tin 300 dollar so riba nan cartera. Ke men e no ta, e no ta make sense. Y nan ID card ora nan yene e ta aunke nan ta bisa ku nan ta bulando separa for e otro pero bo ta wak ku tur ta konosé otro. Y si nan ta hunto pero no hunto. Anto nan ta nenga di konosé otro pero den nan booking bo ta wak tur ta mesun e mesun booking y tur konosé otro. Ke men e head di e koki ta nan ayabanda mes. Ya, nos por bisa, e ta mucho prematuro pa bisa esei, pero e loke si nos por bisa ta ku e ta dunando indikashon di mensensmokkel. Esei ta dunando indikashon kuné. I bosan tin kontakto ku boso hendenan internashonal? Klaro, sigur ku si. P'e koki? Si.